Hello, naragsak nga aldaw iti tunggal maysa, siyak man na ni Manang Yabyanang, amang kabkablaw kada kayo itinaimbag nga oras si amin. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Tintay drama ita kat manipod ka ni pagayam nga Elmo, sana pudpuno anagan. Kastoy ti kunana. Dear Manang Biyanang, dahito ipadramak kan ka kat saan ko akapadasan, nudi kat kapadasan ni apong ko, apanaganan tamatan iti Tino. Kabsat kay di apong miabakat ni apong Tino. No read, no write ngamin ni apong ko alakay, iso asyak ti pinagsurat na iti kabadasan na. Naglaklakaya baro ni apong Tino. No apay nagbaka baro, iso ti istorya kan ka. Rugyak tag salaysay, idi ka ubingan pailangan ni apong ko at Tino. Oh, Tino, si Kamagayam, sumber ka. Ni, adam sa nga ili ni Mary. Makaisturbo ak sa amot lani. Ay sos, kasla di ka pailan na irwam. No kasla bumalay kami mutan dito balay ti gayem me. Alalaw may kakidim. Mere, ada sa nga ilim. Oh, Tino, nasaya tayo may ka. At dadagiti gagaiyam ko. Ay, ala, umay kan Jenny, makadisturbutan ka dakwada. Mapantan iti silid ni Mary. Okay, lalaingan nyo Talaga anaangaw dagiti gagayim mo, Mary. Talaga kas tadagitado ha. Iso nga irwam mo, ti bagim kadakwada, Tino. Oh, nakalagip ka mat ngay may. Wen, Mary, tao may ko'y pakadati idadahanon may kuman ka ni tatang ko. Ha? Asawaan na kun, kasta ka di, Tino? Wen, Mary, oray gat agayan ayat tamot tayo. Agkasarta na. Ah? Kwa? Ala, kinilat nakmat, Tino. Kasaradagusan. 20 pala titawan ta. Nalakadaw day ta pa nag-asawa, Mary. Dagitin tupay katauban ta, kit nakaununadan. At dan sagdatalo kan sagduduang anak da. Agkasarta mo tayo. Sige. Takasaritak da mamakin pa paano anya ti kunada iti dayta. No palubusan da ko na makiasawa. Sige. Dumanon kay Tino. Ngam no di dapay kayat. Ladingitag Tino ha. Ngam, jak mabalin na tubngaran ti pagayatan dagiti naganak kanyak. Sabay ko matamawatan na. At manay, tao may ko amon ti desisyon dagiti datakkel mo, Mary. Umanugot da kadimot lang ang kasarta. Kwa, Tino, iso nga ibagam ka ni tatang mo ta dumanon kayon. Kat pagsaritaan tayon ti panagkasarta. Oh, agyaman ak, Mary. Agyaman ak unay kan ka. Sige, ta ibagak kinitatang ko, ta dumarang kami. Sige, nakasaganan tayo nuwang kan baka maparate. Intong kaaldawan ti kasaryo kin ni Mary. Tulagin tayo pati kasaratatang. Kaya iso nga raw. Ala, inta nga raw tayo. Tapno mapagsasaritaan ng ti panagsimpayaw iti kaayal-ayat mo ba? Saur ka, Mary. Wen nga rod saor ka talaga, Mary. Ha? Ala, dagiti adwa. Rugendak man na nasidiran. Kasano, di kag tungtung pal iti tulagan. Nakitultulag ka pa ilang rod no di mo matgayang matungpal. Wen nga rod, kunam nga gigiddan tayo at talong agkasar. Ngam di ka matagtungtung pal iti saritaan. Sorry, no pakabasulak ti jakpan nakatungpal iti saritaan tayo, Lani, Jenny. Kastamat nga minti kayat mi iti nobyok. Kastamat ang dagiti dadakkel mi. Di tanto matlakan ti turong mi. Iso nga isapsapa mi, ti panagsimpa mi. Saor ka kit di Please, maawatan dak kuma, Jenny, Lani. Di dak gurguraan. Pangaasyo. Awan mo ti agbaliw nga uri adanton asawak. Kan, gayim kayon tulat ta. Promise. May mayat mutla nga tilinangan tayo itatabalasang kapay. Sabalin tulat tanod dan asawam, Luka. Ay, ayatak nga rudmat ni Tino. Diyak kaya tapaayan. Amang ano sumapul iti sabali nga sawaan na. Makamu ka. Nagsaur ka talaga. Saur ka, Mary. Kagurak na kiti gagayim mo.
Pasugnod dala kanyak dayjay Tino. Iso adi ka madanagan. Mary, Numabalin nga min. Awan ti umuna kan maudi kada kami ang makiasawa. Masapul ko makano nga gigiddan ti panakiasawa mi. Anya ngay nga ron. Nairanranamat nga umununa ng isuda. Padya ka mawatang daktumat la dagiti gagayim ko Tino. Isungawan ti rumba nga pagdanagam. Hello, Tata Bistre. Nay, si kamagayam Jenny, balasan ka. Adda ka din ni Tino? Ha? Apay? Anya gagaram iti anak ka, balasan ka. Adda na patag nga ibagakyan kwa na, Tata. Adda ka di? Uwan, ada. Sige, sumrag ka. Umay ka. Umunag ka, balasan ka. Awisan ka kumay di balay, Tino. Adda okasyon. Anya ti okasyon, Jenny? Basta, maamwam to. Alan, mapanta ni Balay, Tino. Mabalin? Di ka agdanag. Umay to ni Mary Balay. Kasta ka day? Sige nga ram. Mabilaan ta, grubatak, Jenny. Itay pala umininom tayo tarak. Hanggang awan matlangan. Nagitidad dumapayas sa ngayon. Kasangay mo. Duduwata la dito balay, Jenny. Kunam nga umay ni Mary. Ayan na nga. Ay na, sumangpot dan to inton madamdama. Paumay ta siguron. Orayan talatanwan. Jakon insarateri daw. Sumrak dan tulatan inton sumangpot da. Nagpasaklot ka mo tan kanyak, Jenny. Ang mga Jenny! Ada akon! Apayakas ta tila ngayon. Ay, nasaya at adda kan Mary. Agtugaw ka. Kinapudno na, Tino. Nabayagan nga agayatakkan ka. Ngam, nasakitan na kay di ni Mary ti inaram mo. Angam, saan pa'y anala daw ti amin? Saan kayo pa'y matanagkasar ka ni Mary? At dapay gundaway ko kan ka. Idi pa'y lang amin nga. Nga agayatakkan ka, Tino. Lanay, anya ka din dito nga ipagbagang. Amumot agayim mo tinubyak. Diyak mo't siguro pakabasulan ti panangipudnok itiriknak kan ka, Tino. Ay, sus. Ay ayatan ka. Kat nakasagana ak amang irukma iti amin ko kan ka. Basta maayat naklaeng. Umadarin ti kasarmi kini Mary. Amo, awang pa'y tinapasama kada kayo, Tino. Iso nga irukmak ti dayaw ko. Basta maayat naklaeng. Naimbang nga oras mo, darling. Darling tarupang! Anay ko. Apa yan? Anya basol ko, Mary. Di ka nagindi di amo, traidor! Manangalinaw! Mary, please. Lukatam ko matay ito eh. Please. Manangalinaw! Please. Sinatan! Di kan kaya! Umatanin ti kalay sa ta, Mary. Sumapol ka niti sa baling asawaam! Manangalinaw! Agsinatan! Anya? Day, tanga, Meg. Tadi mo linapdan ti gartem mo itilasag. Saan ba ta siyak ti masidag? Isudat imay ng sulisog kanyang tatang. Katirigat na, si Kamay tiga kasaitan. Anya nga, kagura na kandinubyam. Apa kas jay? Apa kagura na tatang? Kit isumat tayo ayatay. Amom mag nga aggagayam na giti talaw. Anya amom nga, nutila indandanon tan ijagayam da. Apa kas to'y tatang? Sana mabalin da ito'y. Masapol ang makasaritak tinubyak tatang. Masapol ang maurnos ti amin kata kami. Umandanin ti kasarmi kini Mary. Ala, inkag pakasikin ko na. Barang kasyan nakahanak ko. Jenny, ada ka din ni Mary? Adda, ngam nakaturog. Di mi mabalin asingaan tamat maturog. Uray sumagmamanula ang minutos. Anya ngamin ay ati masapol mo kinkwana. Di nakamatlakayat ang makasarita ti gayong may. Wantino, iso pumanaw kan man? Saan ka matlakan na mapagtal ka na lalaki? Saan ka napudnoy ti gayem me? Lani, Jenny, anya timbagpagayo ti gayem yo. Apa kaguran akbatan?
No ti pagarupam kat pinadakas da ka iti gayam may, nagbidot ka. Wen tune, apay ngamin adi mo damagan iti bagim, kat basol mo matlaan. Amok, pinadagas na kitigayam yun, Jenny. Lani, di yung kumamataramidan di kasta. Saan ka mapagtal ka na lalaki? Wan, nalupoy ka, Tony. Saan ka ang maibaga iti gayam may? Apya kasta kayo itan kanyak. Kasla kagura tak. Idinto tayo di. Kada kayo pa amis mo ti Ustan! medya. Pumanaw ka kidin, tune. Saan na ka nakasapulan tigayim may? Pinaunlak ni Tino, balasan ka. Tadi mo magkano kayat ti makisango king kuana. Tata Bistre. Apay balasan ka. Anyat problema iti anak ka. Apay adi mo magkano kayatan. Umadanin ti kasaryaw. Aldaw laangan ti moruray balasan ka. 5 lang aldawan, kasaryon kinitino. Aywan, at to'y balasan ko. Papay ito dyan ako. Uray saan kanupay anadanon ti kaaldawan ti kasaryaw. Isuot mo kanon dahi ti asingseng. Ikaton yung tulakan nun, inton kaaldawan ti kasaryaw. Alan, awate mo. Isuot mo ang balasan ko. Ibagayo ta isuti umay makisarita kanyak tata. Ha? Sige nga rin, balasan ko. Ibaga kinitinaw. Apay, Mary. Kanyat problema. Ibagam ko makanyak. Tapno amok mati ikalkalintagak. Sigamat nga mintino. Basol mo Awan tin limad dagiti gagayim ko kanyak. Imbaga damin nga inaramid mo kadakwada. Tinapasama kiti nagbaitan niyo. Sa kumamot itong gamita, Mary. Sakbay na. Kahit ko tagkid daw iti sorry tinaramid ko. Uwan, aklunag. Basol ko. Nagbasulak, Mary. Ta nagpasulisugak. Ngamtinggam kumamot at isad ko, Mary. Pang-aasim kumamot. Sige, Tino. Danggag tiyan yaman nga ibagam. Aw-awi sandak da Jenny kan Lani. Agpakpakaasi da Tino. Maudi ka nun apa nagkukuyog mi iti kinabalasan ko. Takasartakit nga rudin inton maminsan na aldaw. Sika, Mary. Basta agad nagkati pa naman. Abay no sumurot akman. Ala, saan ang Tino? Agbatikan. Amo matandag iti gagayim ko. Naimon da unay no adda ka. Isong agbatikan, Tino. Di ka agdanag. Agawid kami tumatla no malam, Tino. Promise. Sa dino nga minti papananyo ya. Iti ka no lugar da, Jenny. Agsubli kami matla no malam. Tadalugan nga aramatan mi. Tilugan ti kasinsin na. Sige nga ron. Agad mamad ka kung mga ron, Mary. Di ka kumapalubusan. Jakat aguraan da dagiti gagayim mo. Nakasuotin kang kati wedding ring yung kini Mary. Talaga kasta tatang. Tapos saan nga arman ti sabali ni Mary. Na italin iti pusok ni Mary kunak man langan. Das ayama day jaya pang tinglam keng kuana anak ko. Sa mula maibaga ti kasta. Nunalpasan ti kalaysa. Parbago ng Chino. Di pa ila ka no simang pa da Mary. Kung dagiti gagayim na. Un ka nung ano tatang. Kastati ko na dagiti datakil na. Ay sus. Ay, kasano nga rudin ngayon? Kasaryon no madamdama. Aglawagan no madamdama. Ngamaawang pala dyan ubyam. No di pa sumangpit. Itantan tayo kailangan di kasartatang. Urayin tayo ni Mary. Tambangan no at dala nakataktakan na. Uwin kapilitan na kasta. Barang sumangpitan aging ga madamdama ni Mary. Sino nagkaw? Sino? Apetang. Mapanta ka nun iti balay da Mary. Takayat ka kano ang makasarita dagiti datakkel na. Wantang. Mary. Apay ka sa tilangham asimbango kanyak. Kaslasaan ka naragsak. Mary, agsao ka kumang. Anya ka dito parikon. Kun apay nga, itakala na gawin. Pakawanan na ko, Matino. Sana na matuloy ti kalaysata. Ha? Anya,
Apay. Kan, isubli kong dahito sing-sing kan katino. Ah, Atoy, labing itag, ngam, saan gayam asikat ipakiasawaang, tadan sa baling ay ayatag. anya. Mary, di na kumamarabakan iti kasta, Pang-asim. Amok, syakte ayatam. Tadan sa baling ay ayatag. Kanada pa yun napasamak iti nagbaitan meeting, no? Sorry. Pagawanan na ko, ma. Kat, inalayo ti subsubli na asing-sing lolo? Wala. Tayong pilit na maging sublikan niya. Kas makita mo tabaw. Dwa kasing-sing dada ka lagi tiramay ko. May sayti kan nawan. May sayti kan ligin. Ay, diyakan mo. No sinugsugan na kita gagayam na saan na makiasawa kanyak, unwan niya. Tatipay kasinsin ni Jenny agayam ni Mary. Tilangi kasal idigin ni Mary. Nagsakit na niya. Pasabak, abok. Lolo, agsangit kayo matan. May palagi pa na tinapalabas kanya ka po. Kasi na maririk na ko ba na tinarik na idiimba tinak ni Mary. Lolo, nabayagan din di pasamak. Di kay pailan nakalipat. Apo, si ganto may tila sa saluntunam. Iswa, may palagi-lagi nga rin tinapalabas kanya. Iswa, naglalakayak abaraw na po. Nasamaw. Agsabat to mo lang tinalan may ganamere. Napayak ka po. Kasi nagbabawi kadi nangasawa. Kat, mabalin nyo latamot ti mga asawa no kaya tiyo, lolo. Mabalin pa'y. At tanan, manikong. Sembay sa tintulang putot ko ti agdaya pa. Saan tadwa kami itong agdaya pa? Tanan, ay lakaya ko na po. Napasebo na tasuran mo kini manang biyanang, apo. Ta agpatinggalay dayan ti istorya to'y luwa asing-sing ti turamay ko. Lolo, ariglado. Ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni Apong Kualakay manang biyanan. Agyaman na kiti anos mo kastameten dagiti kakatuam ngagdram-drama. To'y pagayam mo, Elmo. Nala, pagyamanak met ti anos mo anang ilanad iti kapadasan ni Apong mo. Kat sapay la kumata na salon at akanayon, tapno adu pay atawan ti panagbiag na di ti rabaw ti daga. Bueno papagayam, di tan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni pagayam Elmo. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! It's orat one in your nose para iti script ti pagayam yo ni Jenna Almoite. Agyaman kami kat Diyos tagngina iti tunggal maysa. Naibag nga oras yo, papagayam, kumusta kayo manan? Sapay la kuma, tanaragsakan nasalun at kayo akanayon. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Tisurat ngayon tayo basa ka ni drama itak at manipod ka ni pagayam tayo Agusto, sana pudpud no anagan. Ngamsakbay na hello mampay ka ni Carl Jim, ni Belinda Ramos, ka ni Lea De Ocampo. Kastoy man ti surat ni pagayam gusto. Dear manang biyanang, manipod nagasawa kami iti asawak, sandan nga ginkinawatan iti inak. Kat sanda lang ag sinungbat, no di kat ag kinabilda pa yan, no daduma. Rugyak nga rudan ti ag salaysay. Ay, musyak day na nakang ang rag-aboon na! Ate ako, tibuko! Di mo po mo Anay! Ha? Di ko na pawan ka bala? Oray ba katakaw sa anak pa'y laapaatiw? Siyak tayo nam! Siyak tinaibus tibuk na! Inibus na tibuk ko! Nag-ingpis lang aro din!
Inandanan nga pinayigpis. Iso tinangirugi iti apa. Anya siya kat no sika. Awan respetong kanyak akatughangam. Ha? Respetuan na yamat kas kanyam. Manaki apa kanto pa nga bakbakatan. Imbis nga nasayate isurom saan. Tasi ka mati mga idadaulo iti apa. Kita ang tinabayan na ititakyag ko anak ka. Oh, kinagat na. Kadamat na ito buhok ko ala kaya. Nagtala kayo man? Awan, ti sana nagmasol ka na kayaw. Agpada kayo nga damasol na. Tagpada kayo man nakiapa. Ha? Hindi kayo ti dadaulo ti apa, di ti lugar ti yaw. Agpada kayo papaanawa. Iso ati makunak kakastaw. Tingin yaw. Da kayo la makarisot iti problema yaw. Gapo iti kinachismo sayaw. Iso kasta. Kasano nga raw, pagmulta ka to'y awanan bain nga asawam. Masapol amang tag iti pagpa-injeksyon ka. Apa ko mamati pa-injection mo ngay? Kahit to'y kinagat mo at pa-injeksyon iti anti-rabies. Ay. Anyang tati aramida kadagiti doan ti sunya. Ure ka no aramida ka diyan may damabagbagan. Aga pa damilat ta. Ay, awan nga ron Isuda ti bida-bida iti apa dito lugar tayo. Agkatugangan da pa'y mga road. Si Mina kam lang arod iti pagtanganan. Misulat tamo ti aramid da. Ay, awan nga road. Ay. Hanggang, adda na panunot ko apamuspusan kaanakan. Tapno makumikom ti asawam kanti inam. Ha? Anyang hindi ta pamuspusan antay. Siyak ti presidente ti women's dito lugar tayo. Iso amang tedak man iti pakakumikuman da. Ha? Tapno awanan dagchichismes ka nagkikinmo to babae. Ay na alam mga arod antay. Ay haba, day tangaming ka ti paggapon ti ama. Agkikinuto na. Intong ko nagmamaritis da. Intong ko, andaron so ariray. Isumot ti pag-apaan da. Ay, awang nga ron Iso aplan wak man na yung pagda ito'y kaanakan para kadagiti babae. Dahito'y nga ramidan tayo kat para matlaan ka na tayo. Nang runa kadagitiin na apadak nga awan panggadan na. Tapno damot uray basit nga ingkam tayo Kan tapno da pa kumikuman tayo. Mangibangon tayo iti basit a business. Kas kuma iti panagluto iti palaman. Wano saan naglako tayo iti bunlis nga ikan, kanuan niya pa'y dita. Ay, mayatak iti data, pagkwartaan ko naman. Anya ngay, teramidin tayo ipag. Awan mo't kwarta tayo apagpunan. Pangalaan tayo nga iti kwarta. May remedyo dayta, agsulisit tayo nga iti pagpunan tayo. Ay, narigat sa matipang panunutan niyo, Auntie Sonia. Narigat agsulisit tad nga panawan. Man o timang tad. Nag-adumat ti kirmat. Kung sila pandakan to paano agsulisit kay ti kwarta. Ay na, di kagdanag. Mangala tayo iti permit ti barangay. Kansan tayo basta dawat latan. At daramidan tayo tapno maawis dagiti tattawa magtad iti tulong. Ha? Anya nga'y daramidan tayo, ante? Anya? Nagkaruling kayaw. Wala kay. Imbagak matan kanyam ti pakaramatan ti kwarta nga masulisit. Anya? Ay guri ka man. Kaya mo nalpasin ti Christmas. Kat anya ko ma, adamat purpose daramidan me. Project me kano nga women's. Imbes nga agdawat kami langan iti kwarta wano agsulisit. Kantaan me kano isuda. Anya? Sige, mapanakon kat ni, rugyan men da kanta ka nagiti padak nga women's. Ay, sa bagay. Aw magkidi dagas na. Maya magkidi na dyan na panuno niyan tison niya pamuspusan. Ay, at danton pa ka kumikuman nagitis tambay babae. Nang runa dananang kanti asawa. Everybody! Iti tunggal aldaw sikati sapsapulan to'y matag. Wen mo asikalang tinag ay ayaten. May sama pa yung kanta, please! May sapa ka no, Auntie Sonia. Anya nga iti kantaan tayo. Anya nga iti kaya makanta baraw. Ay, mama, tay, sing-sing na yun! Ay siya!
Siyak timang kanta. Kaala update akanta. Sige nga rod, lalaingam, tahang ka nga mga ibabae, nanang. Na, Nakaado kay samot iti na or-aur. Antay. Wen ka na kan. Mayat gayam ti kasjay. Imbes nga agsulisit kami lang iti kwarta, kantaan may idatap no mainggan yuda. Maya man ta dyan na panuno yun, tay. Aw mga agpaisun na kita kikinuto, di tilsina. Inuray na nanang ganti asawa ka, saan ta nga agapatan? Wen na tama kumikumdan ama panagkankantay ti tunggal balay. Dagitay sigod nga agaapa. Sang-sang kamay sada itan nga kuy-kuyog ama panagkangkantay ti balay-balay. Wang na rod. Ay barang agnanayo na ati kasta. Tapno awanan ti agaapa. Itimplang ka iti kapay, Mariang. Amo na banog ka. Anan gusto? Lukewarm water latan. Ay, talaga mo Manipod agkanta-kanta kayo? Lukewarm water lang, hindi nino ma'am. Ay, ikaw nakaano kayong samot iti nasulisit. Pangusaran nyo nga iti kwarta. Pagpunan may kano'y tinegosyo ti kwarta. Kas kumaitian niya ni Gusyaw? Agluto kami iti palaman. Kana agaramit kami iti red wine. Kas kada bunlis nga bangus. Kasta! Nasursor yun sa amin na babalay dito ayan tayang. Saan pa'y? Ada pa'y limang balay. May kalima ito balay ta. Jai bye-bye, get nalina. Day, aguray kayaw. Awan matlat mangilukat itiridawan kakadwa. sige, may sapay akanta. Aguray kayaw. Awan samad kao. Ay, sus. Unngag paisaw, nakapadlak matiri daw. Sayang ti busis tayo ang nagkanta. Awan magayam tao. Ay, nagluko matan. Sapay pinenpentas ko tinagkansyon. Sayang adya trimulo tayo. Anya nga iti may singasing yaw. Tapno man nayunan pa'y tinaurur tayo kwarta kakadwa. Ay, siyak, adda may singasing kaw. Agpasala tayo iti sumba dito'y barangay tayo. Adda gayem kaw nga agisursuro iti sumba iti ilay. Mabalin tayo nga ayaban ditaw, tao may mangisuraw. Kahit kasano nga iti bayad na. Mano ti bayad tayo iti ngayim mau. Saan tayo abayadan? Taibagak nga ilibre na ti panangisuro na kada tayaw. Anya? Agpasumba tayaw. Kalpasan na, agbayad dagiti umay agsumba. Di isupay ti maururmanan apag nayon iti koleksyon tayaw. Ayunan niya. Mabalain. Kan exercise tayo matan Pagsayaatan ti salon at tayo dayta. Ay katun na. Mawagwag amin asaksakay. Tamailingot tayo amin ida. Anyat makunayaw kakadwa. No siya kamay sa, ay katpaspasurutak latan ti desisyon nyo. No okay kada kayo, okay mo din kanya. Sige, tata, buwanan. Ano? Kajak masusurutan ti Estepyo. Basta tuladam latan taday ti sangwanan, karpiyaw. Ay na, uray saan ngag susurutan. Basta mawagwag ti bagay. Tinapatag, agling at tayaw. Sige, banat! Sumala tayo amin. Magsala tayo. Tayo supay. Di pagbayad tayo. Pulong tayo kadagati. Uwimain sa... Ay, sus! Naudi kan karpyaw. Paspasan ba si tigaraw mo, Ay, sige. Ay, nagpartak ti Estepyo. Nagmasurutan din. Basta kulag ti Thailandan, Ura niya itan, tata. Kasto na, Ay, may tayong ti kastoy. Mawatuati bagi. Maundat nagiti nagkuraray ken nalukot nga orat. Ay, kutuan maunat amin ang nagkukot kaka. Ay, mayat gayam ti kastoy nga exercise.
Paon na! Kadagiti nagkukutan nga urat. Nabilang amin na dagiti kwarta na uror tayo. Manungay amain ipagsunya. Ibasa mo, balasang ka. Oh, dayto yung tigatad tinaurur tayo a kwarta. 32,645 pesos and 25 centavos. Nay, dakal mo gayam kakadwa. Mabalin tayo na rugyan na bangunan, ti business tayo. Ay, no siya kakat, oray, Jack makinayo na iti bagbagay nga business. Alaaklangan ti pan nakabingay ko, takasapulak ti kwarta. Nay, apay ngay akasta aryang. Lah, awam ba't saritaan na kastaryang, titulagan, kat kastoy, nuada. Ha? Basta man, Jack! Alaak ti pan nakabingay ko. Bilangan tayo no mano tayo amin. Sa tayo i-divide no mano tayo nga agpaisok. No kasta mo lang. Ala akmat nga rudan ati kwarta. Pagbibingayan tayo lang nga rudan tapno awan ti lugay. Nay, apay nga, saan awan mo't saritaan tayo akasta. Ay, itay ti kwarta. Taa daw, tinagrigrigata. Uray la agalo-alon ti busis ko anagkankanta. Kan kasta unay ti kimbot ko, idinagsalsala tayo. Ita, diyo ita ti kwarta. Diyo ita, tinagpano ka? Laglagi pa niya. Libre ti gayem ko anang isuro iti sumba. Singirak ti tangdan ti gayem ko anang isuro iti sumba kada kayaw. Ita diyaw, ti bayad na. Ha? Amin tayo, nagrigriga. Iso asinay, tapno awanan ti riray. Pagbibingayan tayo lang, nga ti koleksyon. Nala, alaan yon ti pan nakabagiyaw. Tay tuloy mi ti business. Makaam mo kayaw, basta siya, alaag ti bingay ka. Uray siyak mata. Bingayan nyo nga perme ha. Masa po nga eksakto nga gatad, ita diyo kanya. Apay, ngay tayo na lang tibingay, mau. May laing, wag may siya kaya amin na mangibaw. Ape ayang nga isuro na. Ni? Kat nalalengak matngam si ka gusto. Desisyon ko datoy. Kat nagbanugak ti kwarta nga bingay ko. Malama ka mo kang ruday. Nagpada kayo kanina nang iti kapanunutan. Nala, adto yan tiganan siya ti business tayo, kakadwa. Kitaan yung tulistahan. Wow, nagdakkel mat na nasan niya. When iso na yung baglaangan tayong tuloy tayo. At dan income tayo. Nawadwadan day ti apagbibingayan tayo, nana. When nawadwad talaga. Ay na, nagmayadan. Umadupay kumatila ko tayo, tapno umadu matiganan siya tayo. Nay, apay ngay akasta ka ipagsunya, ipagkapay mga raw. Ngam apay ngay, ta isal sa lumina na. Ne, saan kamot nga isal sa lumina ipag? Si kamot ti pimanaw idin. Itata na pintasan ti business may, saka kundi suble. Kay apay, awanan ka na ba nga? Kat inalam nga rum ti bingay mo ni ipag. Awanan Nga saan nga mabalin ni nanang? Syaktalan nyo, antison niya. Ay na, ay, no kaya't yu ti may nayon manan. Isubli yu ti nalayo a kwarta ide. Tay nayon tayo iti puunan. Ay manjak, naglalaingan yun ngay. Oray siyak, manjak. Mimbro akmat dita. Nga mapay ngay katendak. Ay, lading itak nga rodmait. Nga saan ngagbalinti kas tagalad yaw. Kibor kayaw ngagkatugangan. Awana, hindi da kay kayatan nakadwa, dagiti pada yung babae nanang. Aryang. Ay, masurunak iti dayjay nga antim aso niya. Agpakalay nga leader. Kas kami lapimpiman iti kas jangay naramid na. No kaya yaw. Ikang kayo iti pagpunan yaw, Tagla ko kayo iti fishball. Barbecue. Kaya duma pa amerinda. Ay sige man nga rod anak kao. Kaya't ko dayta. Tapno adda pa ka kumikumak. Sige, tagluto akit ipansit kanda dumapay. Kan-kanon mo't kanya. Wow. Basta agdanggay kayo na, Tapno umado ti customer yaw. Aryang, bariyaam da ito iti 150. Insupot kon, tay ginatang na. Sige na nang. Dito iti 150.
Mangluto kan to pa'y iti pansit no madamdama kan na ibusaon. Naluto kong tay kan kanan, kan tay bilubilaw. Ay, sige nga Rod nanang. Sublatan da ka ito yung agbarya, tagluto akmat niya. Sigay, mapankang. Kasta unay aragsak ko itinakita kalinangan dananang ken ti asawak manang biyanang. Kunak no agnanayonan ti saanda pa nagkinkinawatan. Ngam kaasina nagkapiyada metlangan. Gatita agmaymaysadan amang imatmaton iti negosyo da apag tagilakwan iti merienda. Alakastan, to'y pagayam mo, gusto. Maragsakan para kadagitag katugangan. Kat sapay lakuma, tagnanayonan ti panagkatunusan ti asawam, kaninanang mo. Mayat da ito'y apakasaritaam, ta happy ending ako nada. Bueno papagayam, di tan tinagpatinggaan ti pakasaritaan, ni pagayam gusto. Dito idarama tayo, Manang Biyanang! And your nose para iti script, ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami, kat Diyos tagnina, kada kayo, amin. Hello papagayam, naimbag nga oras yo amin. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti surat ngayon tayo drama itakat manipod ka ni pagayam tayo nga upeng sa napudpudno anagan. Kasto'y ti kunana, dear manang biyanang, dahito istoryak nga ipadramak ken ka kat napasamak idi nagsakitak. Gapoy ti panagsakit ko na panunot ti asawak ti mangalay ti katulong me. Isunalaan, ta nakatumpong kami iti kutikot, ababaw nan. Rugyak nga rod ti agsalaysay. Upeng, mangantan. Nasakit ti bagbagik, kaslag kakapsutak lakay. Nay, ang mga nunabanog ka lang. Ay, tsaka mo Alang araw, mangangkan, tamno pumigsa ka. Natamnay mo ti panagraman ko, jak makapangan. Ay na, pilitam ti mga na. Kasan o pumigsa ka no di ka mga. Mabitlaan nga, tayalaan ka iti kanab. Damian lakay. Mapanak bet dyan dananang Sikapay lang ti agluto. Aglaba ka nagdalos dito'y balay Anyat aramidam iya bakit? Inakilutuan kan ilabaan ida. Kan agdalusak mata ni balay da Anya? Di ka agmulagat Damian. Masakit ni nanang. Iswasyak pay lang ti mga sikaso kadakwada. Amok ti pampanunutan. Apay ti ko namjak mabasa ti panunot mo. May lablaban kin may lutlutuan na dananang kan tatang. Idinto ta di na maarami dagiti trabaho dito'y balay. Kun kunam siguro di ta panunot mo. Erosi may sambutan siya mga. Saan mat nga? Sige, inakunkat ni Aldawan. Sapay ko matamawatan nakdamyan, naganak ko dagi jay, pagrabangak ti mga sikaso kadakwada. Ay na, nagsakit ti sikat ko, Berting. Ay, sika man pala taglaba, agluto ka nagdalos dito'y balay. Anya, ay sos, altawag, at dapat papanak upeng. Ay, mabainak mga minidyanak ta, ano isumanan di ba unag? Ay, kasanungay, talaga adyak makatrabaho. Nagsakit ti sikat ko, kasla matukol, naurnungan ti murang ta. Sige, bayam ta, mangkita kititang danak ng may aglababakay. Aginalaka pa'y laang nga raw. Ay, naibag nga oras mo, Bertang! Nay, siya magayang kakamayla. Anya gagaram. Nadamag ko nga agsapsapol ka kano ititang dadam nga aglaba, Bertang. Ha? Nagpigsa ti radar talapayag mo. Talaga napigsa, Pati panagangot ko ka napigsa. Nulapsan ti agsarita. Kabalak ti aganop ta maangot ko. No sa dino ti ayan dagiti alingaw. Musang kas kada abuyaw iti kabakiran. Anya? Kas ita. Amaw no nagdigos ka no saan. Medyo ada sa bali masayop ko.
Ikaw mo klata na di ka nagdigos, Bertang. Ay, nagluko ka. Kano ka digdigos ko lang itay? Di ka man mangriro, Bertang. Kalanlaning ka buok mo. Nagdigos ako ng kidain. Di nakmanlukwan. Ay, ayangay. Alaan nakakatulong yaw, Bertang. Ala, sumrag ka nga ron. Tapag saritaan dati si Wildaw. Oh, babes! Isang halik mo lang. Oh, babes! Isang ngiti mo lang. Nagsapa ka mo ito naglablaba. Ay, kastoy tirumban. Umuna nga daw ko itang agtrabaho kada kayo ita. Iso amasapul asapaek, ah? Ay, pasensyakan kaka ah. Diyak ngamin makalaba, tanasakit latat isikat ko. Pasat siguro ti pa nagbakit ko dahito. Iso nga ano, sampay latag trabaho dito'y balay ah. Well, kakaupeng. Awan problema. Matanda na nakmay. Ay, makamukan to namang lukat iti rep. Noan niya ti kayak mo alutuan a pangaldawan tayaw. Ay, mabit lang, upeng. Aglabalaang ba't tinaawatak at trabaho dito ya? Ha? No, agluto ka na agdalusak. Ay, sabali at ibayad na kita at trabaho. Anya? Ay, wait, kapsat. Tingamin nagsaritaan may kanila kay mau, kat aglaba aklaan. Di na maimbaga day ta agluto. Ha? Ay, kanwan gayam. Kidawag nga, aginawi na kiti malam. Takaasi mo dya asawak, ah. Awang matikain na rakop na itirabi ay no kasjay amalamay. Anya? Siyak gamin ti pan nakaulis na. Ti human blanket na ako nada kaka. Ay, ekwa. Kundi ka madanagan. Tabasit la ti singirag abayad ti panaglabak. Panaglutaw, ken panagdalos ko ditawi. Di kay singirin iti dakal. Adal ako umdas apara iti kanan mi nga agasawa. Ayos lata, kaka. Manungay, kaka. Sa ngagasaw ti panaglabak. 50 ti panaglutaw. Kan 20 pesos lang ti panagdalos ko iti inaldaw. Ay, agyamanak. Kunaklano nangina ti singirmon. Ay, saan? Makaawat akman, kaka. Basta, isulder yo at ipagplitik nga ginawi di dyan balay, ah. Plitik no umayak, kan plitik matlaan no agawin ak iti malam. Ay, manungay ti pletem, kaka. 150 ti arkila ti tricycle nga umay, kastamat tan panagawin. Ha? Pag naemon may la, asidag mo ti balay loging ganito yung balay sang kaday. Ay, wan magkit di, ah. Ay, tapno di ka mabanog nga ginawin. Maturog ka dito balay. Ay, saan, ah? Kaasi Manila kay ko, ah. Agrayo mga main. Kanayon alumtag ti saka na. Awan ti agluto iti kanan na. Kaan, awan ka inarakop na. Kailiw nakday jay. Sige nga ron. Kasi mo dyan asawa. Wen nga ron, kaka. Piman mo dyan asawa. Kaasi mat. Iso nga agyaman na ka. Tada kayo apakitrabawak. Ada pangalaan, may ti kwarta may. Ay, thank you talaga. Berteng, pilitak sa laang ang tibagik nga agtrabaho. Kabaulak mat siguro, basta inayadak laang taggaraw. Ay saan? Di mo persaan tabagayin. Taamangan mo at agdang agsakit ka. Marigatan ta, Berteng. Agasam ti sweldo ni Mayla iti inaldaw ngay. Isupay ko maamaurnong taday chay. Kabailan ta. Tinapatag. At nakatulungan ta dito yung balay open. Kantulong tamot din aking kwana. Kasi masakigaan di asawa na. Kasapulan dati kwarta. Ta, pagpaagas nila kay na. Ay,
Sapay kumaat aging bagak mutun lakay. Well, basta aginanaka ni bag. Kinmangan ka itinasustansya taraon. Hey, hello, Damian. Binaonak ni kakabirteng. Nagluto ak iti native a manok. Padigwan kayo kano kunana. Dua alup puti manok. Dua akaray kay sa may sa tengad. Kentay ulo ti manok dagitoy. Kuna jay lalaki akatugangam, si daan kano ni Rosie nga asawam ti dua alupaw. Tas si damati karay kay tengad kan ulo. Ha? Sumrel ka ko na. Ha? Ay, ayan nga itay balukong yawn. Ah, ne. Nagado mata prutas dito ya. Ne. Naglukong. Tila makutkutinan. Ay, ala. Natindag matantoy ipadigo kumakada kayo. Na. Ay, sus, awanan. Naibalangan. Anya tinatinag yung ay, nana. No si kanto mga mindamyan. Di mo imbalas ada gusto ipadigo kuma. Hanyagay. Naibalangan ah. Hanggang mapalin pa day tao. Ay, sanin. Ay, asus. Itag kuntulay ti aso daytan, nanamay na. Narugitan. Ay, mapalin pa day ito. Ugasam tulangan. Aday ta. Sus, ako. Makamukan. Eh, sige tayo na kontada, payarami na kijabalay na katugangam. Ay, Wan. Ay, dumawat akman dito yung prutas yung barok. Ah. Ay, magala ako nuan. Asus. Naibagla pa sa lubong ko may asawa ka. Sige, mapana kon baraw. Thank you, ah. Eh, di mo usarin da ito yan, kakaupeng. Ay taymot para simba sapatos ko dayta. Us-usar kiti Domingo. Ah? Kunak no dimon kaya tala ko ma. Ay kayat mo aya. Sige, kukuha mon, Mayla. Ay, thank you, Garod, ah. Ay, kay nalabasit ating bayong ay. Di yun sa us-usarin day jayan. Ala, ikaw no diyo kayat. Tausarin mikan nila kay. Sige, alaamlatan kaka. Sige, agawid ak nga ruda nata na maluman. Aywan, nagbalkutak gayam itibasit nga asukar kan kapiyo, ah. Taawan pagkapimi kan nila kay. Berteng, nakitam tayo rilukan sing-sing ko dito yung drawer ko. Jak linuklok at ang drawer mo. Iso adi mo damagan kanya. Ni, ayan na nga rudan nga ay. Sapay nangina day jay nga alahas ko. Tanaggapoy jabro day jay. Intad ni kabagis ko, idi nagbalik bayan. Jaka mo Ang mga na misplace mo lang. May imposible Sa akong tumulaw sa randay dyan na rumwara. Dito'y matla drawer ko ti pangiduldulinak. Ayan na nga rudin nga. Magsakit ti saka Mayla. Anay ko, anay. Bimlong matan na, anay. Nini, ala, di bakal ba't kag paison lakay. Apay day tangay. Itaray naksalaan ni hospital Mayla. Pang-aasim. Sige nga ron, mabit lang tayo na dumawat itutulong ka na giti amok. Tapno at na pang pa-hospital ko kan ka. Kat na confine nga rudin ti asawa ni Nana Mayla tatang. Wait, Intig ko na kakaisyo na kwartak. So ano ada maitid nyo tulong. Inkay to pasyaran di ospital. Sige tatang. Abay na itid ko lang kada kayong di kwarta tatang. Tada kayong timangitid no bilang mapan ni Nana Mayla ijabalayaw. Saan amakarwan ija ospital na jay. Taawan mang bantay ija asawa na. Isuasikan tulangan timangidaanon ititulong mo damyan. Sige nga ro tatang. Tulungan tayo ida. Takaasi mo ni Mayla. Tumulong tayo. Aginggat kabailan tayo, bro. Pasensya kayo na tabasit ti may tulong mina na Mayla. Adabasit akash kan nangyag kami ti balo niyo. Ay na, agyaman na kruse. Ay, nasaya at kayo at tao. Oh, adapay tinapay nginyig minana. Nara. Agyaman na ka. Ala, ay, tagay ada kayo.
Pakibantayo mambi nila kay ko, tada pa panakbiit. Papanan nyo kaya, nana? Nakagbero kiti pagsayatan. Sige, pakibantayo pa nila kay kuwan, mabiit aklaan, at subli ang pula dagaos. Agyaman aktalda kay Jose Damian. Pangasyo, taltilak pampanawang agmay-may sa. Wen tata. Damian, awan mo ta ni Nana Mayla. Kunyaro, kuna na mabila, humawan mo tan. Agbati kan sapay lang taw muna akon nga agawin. Tama nga no agtudong. Awan mangisarag kadagiti sa lapay ko. Anya, panahon nak dito. Kabilitan ng atan eh. Awan mangisarag kadagiti sa lapay ko. Sapay nagado. Lidak pampanawa na pangasyaw. Ah, oo, tata. Di ka matanagan. Jak pumano, aging awan ni Nana Mayla. Mala, mapan ka, Rose. Umuna kang agawit. Agbati ak pala dito. Sige tata. Umunak pay Tadapay aramidak ijabalay. Uray tadamat ni Damian nakadwayo dito eh. Sana kayo apanawan. Agyaman na agbalasang ko. Nunay, nagito'y plastic bottle sa naginuman niyo. Lodi yung kasapulan, alaan ka unwan. Wala. Anyat ko di saya. Umay ka man agtugaw. Pumalag na kalita. Makaulaw ka. Sayang nagito'y plastic bottle, skin plastic cups yaw. Alaan ka nagito'y. Tata, di na kay mangmagag ni Nana Mayla. Saan nga agtal-tal na tayo tanga sa awang. Manipur adda kami dito sa ospital. Saan ang makain na. Pumalag na. Tila mapidpilon na. Kutikot nga minday tanga asawang. Nay, kapsat! Naibusan ta dextrose mau. Ikatantan tasukatan to dagiti nurse no madamdama. Ingkay manijay. Manakibiyang kayo man. Di pasyente yun lang, di pakibiyangan yun. Sana tila makalkalikot yun dito. Di kay katagyaman, natultulungan kayo. Ni, tata, makiapan sa amot ni Nana Mayla. Sus, Wala. Kasta ng harog. Mga babaeng. Tultulungan. Wanawaag. Sak, tiririyawan na dito. Iswabay baya. Gusto may noong tanda tapno ang talnan. anya? Tata, magawid akon. Ayan ni Nana Mamayla. Jak amo, tata. Pumanag namot itay dito. Napansay di bangir award. Nay, day jay magayam, tata. Adda iti kama ti may sa pasyente. Nakadumog mo ti jay. Addan sa pidpidutan na. Kukuha nyo dito yaya. Ingkay manijay, makarungrung kayo man. Bugakan nyo di matmaturaw. Ada garod pipidutan. Sayang dahil na may bulan. Mapaling nga ila ako na kita plastic. Tumakdar kayo man, di ba? Ha, tata. May tugtog ni Nana Mayla itiiking tilan to katawa. Anya ka man di ko kamabakbak na kaya. Di ka lang makaid na kami. Tulugan na. Magayap kayo itinais. Ay, doktor, tulugan na. Ha, tata. Natalimutan ko ni Nana Mayla. Nait ko. Ada ka dito yung ospital. Nagsakit timugin ko. Gagangay na. Tanadait nga raw. Dakil kami ti suga na. Iso dinahit na. Kuti-ikot ka ngamin unay, Mayla. Dahil tati bunga ti kinakuti-ikot mo. Lakay. Hala, agpaimbag ka. Tanong makaruwartan dito ospital. Tanay, naimpagalak mo tayo. Hello, Openg! Ada akon! Naimbagan akon! Ha? Ay, pastragan na kon ataw mayak manin ang trabaho! Ay, nasaya at matay may kakaka. Ala, sumrag ka. Kat, alam amin ang dagiti kagawaam diti balay. Anyat kayat mo asawan!
Inyem baki ben dagiti gargarat mo. Iso aday talamang bagkatan taramidam kaka. Ladingitag nga magawid kan. Saan kan ngagtrabaho dito'y balay? Tada naduktalan may iti asawak. Ha? Naduktalan niyo nga? Nakitak dagito'y alahas ko iti bagmaw. Ladingitag ano kinalkal ko ti bagmaw ngamdakkel ngamin ti atap ko asika tinangala kadagitoy. Ha? Ay, saan kalagayam ako tikot, Mayla? Agtatakaw ka pa'y gayam. Ha? Kwa? Agam di ka agtasanda kan ngay darong. Basta pumanaw kan. Katsapay la kumata di mon aramidan iti sabali ti naramid mo kada kamay. Ay, kwa? Ay, sorry. Nasulisog lang, Openg. Nagpintas nga minday tarilo kan sing-sing. Kunak na isublik tumalagan ka. Buludik kumalaang. Ay, pakawanan na kumaupeng. Nala, ikakadalaan na nagiti gargarat mo ta pumanaw kan, Mayla. Pimanaw nga rod ni Mayla kat manipot idin saan na nagpakpakita kada kami. Ta siguro mabain, gapoy ti naramid na. Kat bayat ti panaglabas ti aldaw na damag mi anaatake ni Mayla kat saan una yan ang makapagna. Isu nga dalatan iti uneg ti balayda. Alakastan to'y pagayam mo, Openg. Alakat leksyon dayjay para itinagbalin na katulong yo. Pag nakman na dayjay, napasamakan kwa na. Kat bareng saan nan nga ulitan, tinaramid na. Tangamin dakis takaw. Wano agala iti saan ako kwa. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan. Ni pagayam Openg. Dito'y darama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. Insorat wanin your nose para iti script kan drama to'y pagayam yo. Jenna Almoite. Agyaman kami. Kat God bless iti tunggal maysa. Manipod kani pagayam tayo Dayana, sana pudpud no anagan tintay drama ita. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ngamsak may nakablawan de pa ni Sir David Santos, ni Mariel Gutierrez itaw Mingan Pangasinan, kani Cristel May Seria, kanami na Seria kan Pasqua family, dita magsingal Ilocosor. Kastimanti ko na ni pagayam Dayana. Dear manang biyanang, may papan kan ayati padramak kan ka. At day di kalugara ka na kay relasyonak. Gwapo alalaki, ngam sana kayat ti amak, gapo tay stambay. Ngam gapo itinalao sa panagayat ko itinobyok, inlaban ko. Kat aklo na ka nagbalinak asukir kan nitatang ko. Rugyak nga rudan ti agsalaysa. Diana, ayatin nakatibon no saan. Ibagaman nagdagasat ko wano awan. Tapno mo mutiraramida. Ay, madanaga na lang amin, Benny. Tapay mo amadanagan ka? Ay, kwa. Amang ano, ngay luklukon naklaang. Amumag, si katay mako na akrash ng bayan. Nataer ka. Amang ano saan la si Shakhtar Armam. Amang ano ado kami matapagdatdatunam. Uno saan, amang ano adapay ka nubya mon. Ay sus, tapno'y bagakan ka. Siksika lang ti babae nga nakawis itirik na. Kat sika ti arapap ko nga idatag iti altar. Ti arapap ko nga agbalin nga asawa. Kan ina nagiti agbalin to nga anak ko. Benny, Manyangay, kaya't nakuno saan? Ibaga mo nuwen wano saan. Tapno mo. Mayak to pa dito balayaw wano saan ay. Ano dinak kayat? Diyak mabalin nga ipilit ti bagikan ka. Diyak to nagsubsubli dito balayaw. ay kwa. May pasiguradong lakit di Shakhtar. Yan, usan! Ha? Hello! Nagipagalistuan na! Awan pa'y may tultulong mau! Ay, ultimo agtiliw lang kung may timarabutay! Hindi mo pa'y maaramin. Ano? Agong ungot sa mo ni tatang mo. Pasensya, Amon. Ito lang siksikog dyan aramida. Standby! Ay, panagunak, baliwam tulangan ti umay.
Tani, madiman ti jar ti amakon. Mapainak sa mga agsublin. Madlaw ngamin adinak kayat ti amam. Paarakan ka. Ay na, siyak ti makaamukan ka. Aklo na ngamin na. Sakbay apo manawak. Alan na. Ha? Ay sabay tayo yung alam mo. Kumanagat. Tulog kayo, wasiwas kan. Kumano ka man? Sige, wanan. Ay, ayatan kan. Ala, mapangkangarodan. Agyamanak. Sige nga rod. Idnakon. Ulitag. I love you. I love you too. Nasayamay ta nakarik na dahi dya taaw. Kapimba na wine. Apay ang nagbayag ang nakisarita kang ka. Anyat nagsasarita niya. Kwa tatang. Inaklon man. Kwa. Inaklon man ko na. Wan. Taay ayatak ngamin uwan. Ay, break man. Ha? Awagam iti cellphone mo. Tay break man. Itan. Ay, saan Ay, ayatak nga rod. Andiyak mabalin nga ibabawi ti panangaklon ko kankwana. Ay, professional ka. Hindi mo mo pili iti pakirelasyonan. Nasayaat mo tatao ni Benny. Kalugaran tayo pa'y. Amo tayong ti background ti pamilyana, tatang. Nasaya at tatatao dagiti kamang ti pamilyana. Dagiti kamang ti pamilya na ng isungay. Nasaya tayo ti kasjay a klase ti tao. Istambay. Nung masabat mo di tadaldalan, dahil talagi puyot iti asok ti amuna. Kaya nung makita mi di star, buta iti sagsagun na. Tatang. Gwapo ang agpaisaw. Ngam sa dumay. Istambay. Ay, si kanto nga ron timang pakangking kwa na. Ito nagasawa kayo. Kasta ka day. Makasapul tumot la siguro iti trabaho na, tatang. Aha! Kanong tupay. Ito lakayan. Ito nagkabawain. Ni tatang mo. Talaga may. Awan lang mo ko no iso ti pakiasawaam. Kaya no tunggal agsaw di amana. Kat problema ti bagbagada. Kada kiti amin nga anak da. Dahil lakano alalaki ti sakit ti ulo da. Bartek ditoy, bartek dita. Sugal ditoy, sugal ijay. Inton sumangpeta na na bartek. Kunamblan asino kanon nga ari di balay da. Apay kaya mo nga rob tag konsumisyon iti denan ha. Tatang. Agpanunot ka anay bag anak kao. Mukmat kahit adi nakarman da jay ataaw no saan ka profesional. No awan permanente a pagsapulam. Tatang. Birbiro na jay ti pagsanggiran na. Tapno oras sa aning agtrabaho, mabalinlat ta. Tanda ka nga ro namang pakangkang kwa na. Anya, may karem asinaamon da jay tao. Agsaw ka. Kaslag bibisin iti lalaki jay anak ta. Anya ti amom ngay lakay. Amangan no agbaliw to ni Ben na igapo ijay anak ta. May saka mate. Imbis at tulungan nak amang upay jay anak ta. San? Takastaki din ti bagbagam. Ibagbagak laeng mata ti kapanunutak. Anyat amom ngay no agbaliw to nga agpaisaw. Gapukin ni Diana nga anak ta. Aha! Agbaliw iti brand ti arak Kas kada sunay. Isun amaw. Ha? Upayam dyan anak ta. Tapno awan to ti pagbabawian na. Masapol nga aramaten na ti utak na. Ararbem kanuaya ni Diana amang opisina anak kao. Inaklon na pa yun na, tatang. Anya? Sa anak ang narigatan na nangaramkan ko na. Iso nga, asawa ko na. Ay, nagluko kan. Mga asawa ka, kawang mo pangasawa. Kantay nga ang tayo ngay. Kantay tarakin nyo ababoy. Ay, naglalay nga betain. Kukwa tayo ay nagijay. Ketarakin ko lang tinuang. Saan ko ako kwa na jay? Pati ti babawi. Impatarakin lang ni kabagis ko arito na jay. Kaya bagayo pagkasara ko na, tatang. Regalo dan kanya. Ay na, naglastog ka mangibaga mga asawahan. Gem, ultimo kalding. Uno asol ako matarakin mo ke awan. Ay agsapul ka iti trabaho. Agurnong kapay. Sa kanto mga asawa. Ha, di ka lagbay. Professional tayo mga jay narimaw. Agsuswel daw. Idinto asika. Ke ay na, istambay. Tanya ti kayat yung armay. Tay padak nga istambay. Anyan tulangan ti pagbiag may nukasta. Ay, di kayo magpampanunot, tatang. Usaran nyo mo't ata panunot nyo. Ay, kaano kantong atangag nakamaya. Kundi karit ka ang mga asawa. Awam mo pangasawam. Kasanungay dahi tanak kao. Sapay kumata tong palam ti karim kanyak.
Siyak tulaang ti ayatem. Promise, honey. I cross my heart. Siksikan to lang ti babae ti puso ken ayat kao. Aywan, adda ginatang ko parang anda taadwa. Mabit lang Daytoy, sagay sata. Dua arilaw. Ay, wow! Uy, nagpintasan. Wen, sagay sata, tapno agpada ta. Oh, ipadas mo man, honey. Sige, hanay. Uy, no, mayata. Bagbagay ka. I thank you, ha. I love you talaga. I love you too. Oh, nalpastan anangan. Papananta ka di pa Inta pa pag na. Agpasyar ta pa, hanay. O sige, mapantang araw din. Tan nakapalpata matan. Bayadan ta pa'y tikin nanta. Diana, pasensya ka na. Urayan nak dito yan. Inak bayadan tikin nanta. Di kang danag. Siyak tagbayad. Ay, nagkuyog na maday. Masurunak. Ay na makabil kung sandyanak tanday. Lakay. Mayat siguro nung maariwang sagpaminsan. Tap nung mariing iti kinapudnaw. Asana day di alalaki ti rumbang para kan kuana. Awan laki, kuyog da. Kuyog. Pakalan la iti sikog day ta. Binagbaga akong ti anak ta. Ngam nadlaw ko nga isakit na di inubyo na. Ay ayatin na kanuunay lakay. Ay, yan na ya. Itala ama panagnakak. Asaan lagayam abulsak ni ayat. Tulang pay. Tawan deng-denggan di anak mo pamagbaga. Subag. Nabayag may tadi mimay jes tambay anobyam dito'y balay anak kao. When now, itirwar ti pagkitkitaan nyo. Ni, saan tatang? Mas daawak mo nga ron. Agdua bulan na di nagpakpakita kanya. Ay, mga nun ang asawa iti sa balay. Ay, saan mo ta? Imposible. Jackpot yun day tatang. Mapay, inso ko mun ayat ti bandiram. Takas laburido ka. Tanabayaga di nagparparang day di lalaki keng ka. Urekas kasano, amok mo ta salwadan ti kinababae wano dayaw ko tatang. Ay, nukas ta nga ron. Di kag dantanag. Heh, lipatin kiti day di lalaki. Ay, sika mo kayam daya na balasang ka. Anyat may pay ko pasang. Tata, ada ka din ni Benny? Ay, pasensya kan balasang ka. Ngam saan mga nagaw-aw, di anak ka. Napan nakipista iti sa balya lugar. Ngam maging gaita ka awampay. Di nan sa mga malagi pun ti agawid. Kasta aya? O mga minsilpon na pangawagan kumakangkwa na. Tawan ti agbayag asilpong kangkwa na. Tano awang kwarta na pagsugal na, ilako na. Ay, sige nga ron tata. Mapanakon. Agyaman na ako. Pasensya ka na, Diana. Itala nagpakita. Naimasak na niti nagbakasyon ijayan da kasinsin ka. Pinagdanagnak matiti husto. Kung naklanuan yan tinapasamakan ka. Ay, sorry Naimasak mo tinagbakasyon iti lugar da kasinsin ka. Ay, honey, anya nga tanong agsimpatan, agkasartan. Ay, kasano nga dita? Awan pa'y murnong ko. Awang kwarta. No ibagak iti amak nga agdiskitar iti pangasawak. Ung tanak may. Siyak ti makam mo. Uray simple la akasar. Agdiskitara kiti kwarta. Adda mo kapagutangak. Uray tinagakto na iti binulan ti utangak. Ay, una. Ay, sige. No, okay lakid dikin ka. Sige. Kaya't kumutan magkasarta. Lakay, agkasar ka nung dadaya na kanjay nubyo na. Anya, nagkuna. Naibaga jay anak ta kanya. Dumanon ka nun dabi ni Indon Bigat. Ay manja. Diyak kayat na diya lalaki apakiasawaan ti anak ta. Lakay, anyat mabalin mo nga no isuti kayat di anak ta. Suportaran talata ko man di anak ta. Basta manja. Dumanon da nga rudang. Ay, pumanawa. Diyak kayat ti makisango kadakwada. Pasensya kayon ka. Tawan nila ka ikaw. Adda na panan na. Ay, okay lang kaka. Uray ka, ada ka. Ang mga saan nga mo nila kay mo ti idadanon main. Amo na. Naira na lang nga may nga importante anapanan na.
Kit mabalin tayo mo't nga itantan ti pagsasaritaan tayo. Tapno kasango tayo mo nila kaimaw. Ay na, saan tayon nga itantan kaka? Alakit din, pagsasaritaan tayon ti kasardag iti ubaing. Diana, pangaasin mananay. Tapautangan ng 85,000 pesos. Pangaramatam iti kwarta. At nabayadak. Nabayagan nga utang ko dayjay. Anya? Sige, mabit lang nga rod. Papanamanan, Binay. Pistay di ka bangi nga barangay tatang. Ina man agbuya. Pumanasyar ka. Imbis nga agdiskitar ka iti kwarta nga ramatam magkasar. Umadanin ti kasar nyo ka ni Diana. Ang maging gayta, aong pala kwartam. Kino ni Diana kano ti makaamoy ti magastos tatang. Ay, di ka lang babain. Gaputa kas tatimbagana, di ka maggunayan. Sige gini. Mapaan akong tanay. Aldawan. Dayjay ti pakiasawaam nakitak idikalman iti piyestaan. Madama ti sugal da. Heh, naimbag man tada pagsugal na kawan trabaho na. Ha? Sa dinalpas ti sugal. Nagiinom da. Nabarbar ta kiti piyestaan. Tantani pa'y kayo nakilaban na. Anya? Kasi nga raw ti rumbang pakiasawaam. Ay na anak kaw. Saan pa'y anala daw ti amain? Adda pa'y gundaway mong agbabaway. Ag problema kan tulang no dayjay ti pakiasawaam. Ay, bareng agbalbaliw tuan, agasawa kami, tatang. Diana, nanay. Nagpakada ako ma. Ni, papanam, Inka magpasyar di lugar ti asawa di kumparik. anya taramidan nyo ichay. Ingkay manan makipiesta. Jay sugadur akong pari manan ti kaduam. Hindi Diana, wait. Las dahi tuyo nanay. Promise. Ipapas ko ti agbulakbo. Tabaruak pa'y. Tainton malpasan ti kasarta. Talagang ipamaysa kong ti agbalbalew. Promise. Karim day takduram day karim. Uy, nanay. Ipakitak to kadagiti dadakkel mo ti panagbalbalew ko. Tapno saan dako natagtagibas sitain. Isuhalas dahi tuyo yan, wait. Agsingsing putak to numalpas ti kasarta. Promise. Tata, adda ka din ni Benny. Ay, awan pa yung balasang ko. Makalawas na ni Ginapanan na, ngam di mo nagawawi din. Adda ka di pakakuntakan nyo kan kuana. Nawan atay nila ako ng cellphone na iday. Makapadanag mo tayo siya tao. Ang bayaman tay naktudamagan ka ni Kakapitra na nagkuyog na kat anak na. Ay, alamang nga ro, tata. Madanagan na katalagan. Dami na pintas alugan na nagsardag iti bataw. Ni mo't Benny jidim saag. Ay, wan. Kan dim saag mo't jibakat a driver. Na, sino ti kadwa ti anak ko asimbang pengay? Tatang, iso ni Cleopatra. Nubya ko. Anday ba nga oras yun, tata? Kastamot. Tulagan tayong ti kasarmi ka ni Cleopatra, tatang. Ha? Apay akas na teraramid ang binay. Kasano ni Diana? Sinako ni Diana, tatang. May mayat ni Cleopatra, tabak nang. Adutlugan na, nalawat ti dagana. Ay. Di ka kararamid binay. Natulagan ti kasaryo ka ni Diana. Tulag lang, dayta. Mabalin pa nga ibabaway. Sapay adda ni Diana di taunag. Ha? Ay, pagawitan nyo. Ibagayo, tamag na iti kusina. Gusto na ita na panagsangsangin mau. Agragsak ka di tanda ilisi ka iti pakaisag makam kuma. Inalilaw nakte dya, Benny. Pinangnamnaman nagitiawan. Ay, lipat maun. Agyaman ka kiday, saan kayo pa nagkasar? Kasano nga nung nagkasar kayaw? Sana inaramid tikas jay. Ay, di nakarkaroon na parikaw. Ay. Tatang. Talaga rupat kwarta na jay tao. Nakakita la baknang. Ingkulasay nakadagosan. Naggalas ti aramid na. Nalpasan ti kasarda Benny kan Jenubyan na lakay. Wain, bungga ti kalaysada. Ano ti sagana? Talaga baknang jasawa na. Ay, kaasi magjay anak ta. Sana kaasi.
Nagasakit dia, tasana natuloy ti kasarda ka ni Binay. Unagam nasakitan iti hustaw. Bayam ngag sanuong. Italaang dayta. Mailiwliwag ng tumila dayta. Naimbag nga oras mo, manang. Di man si kadinobya ni Benny. Umayak ko magpakpakasi. Sinaham ko man ni Benny, tama si Kuga kun. Siyak tirumbang ay kalay sana, manang. Ay, kwa, nagsina kamin ka ni Benny. Kan, sa bali ting kasar na. Sana siya. Anya, nukas na, nagkasaran. Sana mabalik. Ha, ni marayan ng imadayo. No kasta. Sa bali pa'y day dyan nobya ni Benny. Daya na nakaw. Ay na. Aday padamag ko Ay na. Ay, dyan mo ti sawag. Ha, anya day tatatang. Ni Bini nga ex-maw. Impabalog di asawa na. Anya? Kakaskasar na pa ilang. Ngam nagbabae adagusain. Sa bali pa'y dyan masikog. Anya? Ay, anak ko aya. Naimbaglaki din. Tasan natuloy ti kasaryo iti dayja tao. Ay, nailisi ka iti problema, anak kao. Aklunak manang biyanang, nasakitan iti hustoy di sana siya ting kalaysa ni Benny. Ngambay ti panaglabas ti aldaw, ininot matla na kay liwliwaga. Nang runa idag sa sarunon dagiti madamdamag kwa madi nga aramid na, anak kay balbaludan na pa yan. Katita makunak husto ni tatang ko kadagiti imbagbaga na ide may papan iti ex ko. Kat na imbaglakit din, tasaan nga iso tinagtinagak. Katita adamot tan bukod ko a pamilya. Padak matla professional tinakagasat ko, kat adan dua nga anak me. Kat naragsakak, tanasing pa tinakyasawaak. Alakastan, tuy pagayam mo, Diana. Ala, may saak kadagiti naragsak para ken ka pagayam ko. Kat sapay la kuma, tagtultuloy ti kinaragsak, ken kinasalon at yo, apada-pada. Ala papagayam titan, tinagpatinggan ti pakasaritaan, ni pagayam Diana. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! In your nose pare ti script kan drama ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, kat God bless manan kada kayo, amin.